Welcome back again, Mambu Prasanta Mangana Ikonona Kurumjari. Masisu Yamna Nungaiba Wari Amamu Puduna Luxury. Zack Amadi Magici Bint. Tungang Amada Zack Amadi Maki Mamaga. Hinglami Makoi Yamna Lairabu Irami. Makoi Yum Adu Yamna Pi Aduga Daisiko Basanama Lerami. Noma Ayu Amada Makoi Yumna Kaiselakpa. Kitchen da yengubada sana thangnaba amata leisalaktab asina maram oiraga makoi amata ngairaba sanadu yolomba takhi aduga Zeki mamana awaba phongdurai mamana sumna hairai Zek aikhoigi sel amata leitre daisibu puraga marketa yoluso Zek na khumlai daisibu yonba mahak ti aikhoigi amata ngairaba sanni Kange atubu kaitu pailai sana thangna balai raktarbanina amukta marketa puduna yoluso pare mama ai marketa puduna yamna sitna phonarake Zekna san atubu puduna lambida lai lambida mahana ahalamakak thengnaki ahladun hairai good morning nupamasa san asigalona nang kataida salibano Zack na kumlai aina mahakpu marketa yon basalibani nangna mahakpu magic bean sasiga onabadi kari kai Zack na kumlai magic bean saiba aseng bro ahladuna aseng mani nangna magic bean se hek pai kraba nang angak phangna nang inakulakani asumna harakoda Zack na bean sadu lawi aduga san adubu ahalor banapa aduda Pithok lamni yumda halapum matamda maki mamana yamna sawi mamana hari magic bean saba Zack nangi nakok tubu kamai torino bean sasiga bu sana dugu bu onar la idu nangi nakok tubu kamai torino magic bean kana anu buduna nangonda salak tor magana na thazar la imine mamana asumna haردuna beans adu thonau dagi langthokre mathangi ayukta Zack na yengtholubada magic beans adu clouds phana atiya phangna hauraga leiramadu thengnaramme Zack na mama lao masi asengma magic ni Zack na bean adu singma magic ni asomna haramaga ai kari leibanu yenguge haidana Zack na hawai gi pambi adu kaaba hawrame aduga mathak yoruklabada kesal ama konung ama leiramme maduda hingsabagi nupi ama thengnaramme hingsabagi nupi Zandu woman aduna arai nang kanano aigi nupadi hingsabani mahakna miyobe singbu saba yamna pame aduna nang lolho hingsabadu laklamme aduga laurai Pi po bum 미행납니다. Sabado dinner loraga tumkre Zackna cupboard dagi tholak aga sanagi bag ama tumina lawi aduga mayumda amuk lakamme sanagi bag adu mahaki mamada sinaramlaba matungda amuk mahna pendeduna Zackna amuk Hawaii pambi aduda amuk karakhi ani shubraunda hingsabagini haiba sanagi barung kopi yenbi ama Zackna huralame madudasu mahana sanagi yerung kopi yenbi adu puraga makhada amuk kumakhi madusu mahana mamada sinaramlaga mahana amuk ahum subu oina karakhi ahum subuda mahana golden half sanagi pena ama uramni madugi pena tu tagi thadrokpa music tudi hai kandre aduki matik koithum laba khonjal galoina na pena aduna isai saglakhi madugi pena tu ubuda Zack adu ngauromki mahana khanki haish masigi sanagi pena si leiradi aidi apawo mi am oirani aduna masi purandaba yade
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯦꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯕꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯦꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯋꯥꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯖꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ, "ꯃꯃꯥ, ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃꯇ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎ." ꯖꯦꯛꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯍꯋꯥꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯅꯪ ꯁꯦꯞ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨ ꯖꯦꯛ, ꯀꯔꯦꯖꯁꯤ ꯐꯩ, ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯤꯁꯗꯝ, ꯂꯧꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ." ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯃꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯗꯣꯏꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫